Patronem odcinka jest sklep akwarystyczny Invital. Patronem odcinka jest Skalar, sklep akwarystyczno-wędkarski. Patronem odcinka jest Myciok Akwarium, producent akwarii. Bojownik koi, najczęściej spotykany jako Beta splendens odmiany Plakat lub Half Moon, to wyjątkowo atrakcyjna odmiana barwna popularnego bojownika wspaniałego. Charakteryzuje się plamistym wzorem przypominającym ubarwienie japońskich karpi koi, najczęściej stanowi mieszankę kolorów białego, czerwonego, pomarańczowego, żółtego i czarnego. Wiele osobników posiada tzw. gen marmurkowy, co oznacza, że ich plamy i kolory mogą dynamicznie zmieniać się w ciągu życia. Żywienie. Bojownik to ryba drapieżna. Podstawą diety powinien być pokarm mięsny, mrożony lub żywy, np. larwy komarów, ochotka, artimie oraz dedykowane, wysokiej jakości pokarmy suche w granulacie. Bojownik koi, odmiana barwna Beta splendens, wymaga takich samych warunków jak klasyczny bojownik wspaniały. Niezbędne jest akwarium o pojemności minimum 25 do 30 litrów, zaopatrzone w grzałkę. Ryby te potrzebują licznych kryjówek, żywych roślin oraz pokrywy, gdyż oddychają powietrzem atmosferycznym i mogą wyskakiwać. Absolutne minimum to 20 do 30 litrów dla jednego osobnika. Ze względu na unikalne ubarwienie, ryba najlepiej prezentuje się i czuje w zbiornikach prostokątnych. Temperatura wody. Stała w zakresie 24–28 Celsjusza. Wychłodzenie wody osłabia odporność ryby. Parametry wody. Odczyn pH 6, 5, 7, 5, lekko kwaśne do obojętnego. Twardość wody GH 5–15 DGH. Bojowniki nie lubią silnego prądu wody, dlatego najlepiej sprawdzają się filtry gąbkowe lub kaskadowe z regulacją przepływu. Akwarium powinno być gęsto zarośnięte. Warto zadbać o rośliny pływające, np. wgłębka, które rozpraszają światło i tworzą strefy cienia. Bojowniki są doskonałymi skoczkami i mogą wyskoczyć z akwarium. Żywienie. Bojowniki są rybami mięsożernymi. Ich dieta powinna być bogata w białko zwierzęce i opierać się na wysokiej jakości pokarmach dedykowanych dla bojowników, np. mrożone larwy ochotki, solowiec, specjalistyczne pokarmy.